Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Para jemaah, para ibu, para bapak, para sedherek-sedherek jemaah pengawasan menjelang berbuka puasa ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala dan ingkang kula hormati, alhamdulillah kita sedaya diparingi Allah Subhanahu wa taala panjang umur, diparingi Allah Subhanahu wa taala keimanan, kekuatan badan, sehingga kita sedaya menika saged nglampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala ingkang karupi siang Ramadan lan perintah-perintah ingkang itu. Mugi-mugi kita sedaya diparingi Allah Subhanahu wa taala utawi tansah diparingi Allah Subhanahu wa taala kenikmatan menika ngantos kita sedaya kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Para sedaya ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kita lajengaken ngaji kaidah-kaidah seputar tazkiyatun nufus, kaidah-kaidah untuk mensucikan jiwa, kaidah-kaidah untuk mensucikan jiwa. Kalau ini waktu dinten Jumat Injak sampun kita bahas kaidah ingkang nomor 3, pilih Al-Qur'anul Karim manba'ut tazkiyati wa na'imuha. Al-Qur'anul Karim itu merupakan sumber pensucian hati dan yang bisa membantu untuk mensucikan hati. Kalau ini sampai disebut sampai beberapa ayat Al-Quran ulang ucapan para ulama, para sahabat yang antawisipun Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu yang ada menika dominallahu liman ittaba'a al-Qur'ana alla yadilla fid dunya. Allah Subhanahu wa ta'ala menjamin buat orang-orang yang mengikuti Al-Quran, menjamin tidak bakal tersesat di dunia, wala yashqa fil akhirah, dan tidak akan sengsara di akhirat. Bagi yang bagian moncong ayat, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, barang siapa yang mengikuti petunjuk
sing dimaksud budaya menjadi petunjukku ibu Al-Qur'anul Karim. Barang siapa yang mengikuti Al-Qur'anul Karim fala yadillu, maka tidak akan tersesat di dunia, wala yashqa, dan tidak akan sengsara di akhirat. Suwan sulit para sedaya, tiyang sing boten mengikuti Al-Qur'anul Karim berarti piyambakipun menika tersesat di dunia lan bakal sengsara di akhirat. Niku mafhum mukhalafae kados mekaten, kebalikane mekaten. Ulun menika kita nira enten ayat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dawuh ayat itu, "Faman a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa yawmal qiyamah wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yawma tunsa." Terus Allah Subhanahu wa taala, "Faman a'rada", sapa wong sing berpaling, siapapun yang berpaling an dzikri, dari Al-Qur'an, dari peringatanku. Peringatan Allah Subhanahu wa taala niku wonten ing Al-Qur'an. Berarti barang siapa yang berpaling dari Al-Qur'an, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka dia akan mendapatkan kehidupan yang menyengsarakan. Di bidang akhirat itu sengsara, itu politik menika. Lan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan tiang menika terpada mahsyar dalam keadaan buta. Tiang menika sanjang dengan Allah Subhanahu wa taala, "Qala rabbi lima hasyartani a'ma." Ya Allah, tinggal panjenengan kumpulake kula menika dalam keadaan buta. Wa kuntu basira. Padahal dulu saya ketika di dunia dalam keadaan bisa melihat. Qala kadzalika atatka ayatuna. Sing mengkono iku mergo atatka ayatuna, wis teko marang awakmu ayat-ayatku. Terus Al-Qur'an wis diterangno, Al-Qur'an wis disampaikan, tapi fanasita, tapi kok lamekno, kowe gak gakekno pailingku sing ana nambone Al-Qur'an. Wa kadzalika yauma tunsa, mergo iku mongko dina iki kowe dilalekno, antos itu dikumpulno Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan buta. Para rawi sedaya yang dimulyani Allah Subhanahu wa taala. Terus penjelasan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sinten tiyang sing berpaling saka Al-Qur'an, boten mengikuti Al-Qur'an, maka dia akan tersesat dan akan sengsara kehidupan akhiratnya. Wa qala ta'ala, wa ta'ala didhawuh, "Ya ayyuhan nas", wahai manusia, qad ja'akum maw'idhatun min rabbikum, bener-bener wis teko marang awakmu maw'idhah sangka Rabbmu, nasihat sangka Rabbmu. Terus Allah Subhanahu wa taala dawuhake, bila kita sedaya ini sampun diparingi nasihat. Lan nasihat itu arupi apa? Arupi Al-Qur'an. Nggih. Arupi Al-Qur'an. Al-Qur'an itu wis nasihati kita. Nasihati pinten-pinten permasalahan, berbagai macam permasalahan kehidupan dunia. Niku pun dinasihatake Allah Subhanahu wa taala dalam ayat Al-Qur'an. Wa shifaa'ul lima fis sudur. Lan Al-Qur'an niku termasuk obat lima fis sudur, penyakit sing ana nang gone ati. Wa hudan, lan Al-Qur'an merupakan petunjuk,
wa rahmatun lan Al-Qur'an merupakan rahmat lil mukminin. Lil mukminin kanggo wong sing beriman. Saking ayat menika para sedaya, Al-Qur'an niku enten fungsi-fungsipun. Dan mriki paling boten disebutake wonten sekawan. Nggih. Al-Qur'an nomor setunggal dadi mau'idhah. Nggih. Dados mau'idhah kang niki kita sedaya. Mau'idhah niku nasihat. Al-Qur'an dadi nasihat merupakan nasihat Allah dumateng tiyang ingkang beriman. Sing nomor kali Al-Qur'an merupakan obat penyakit yang ada di hati kanggone wong sing beriman. Sing nomor 3, Al-Qur'an merupakan hudan petunjuk kanggone wong beriman. Sing nomor sekawan, Al-Qur'an itu merupakan rahmati Allah Subhanahu wa taala kanggone wong sing beriman. Mula menika sinten mawon sing kepengin angsal mau'idhah, angsal nasihat, nggih, angsal nasihat niki kudune bangsul dumateng Al-Qur'an. Lan sinten mawon sing kepengin ngekeki nasihat mestine kudu nasihati kelawan Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an niku minangka nasihat. Lajeng Al-Qur'an sebagai sifat. Sifat niku obat. Dijelasake Ibnu Qayyim, qala Ibnu Qayyim rahimahullah. Al-Qur'anu huwa syifa'ut tamu min jami'il adawiyatil qalbiyyah wal badaniyah. Quran itu merupakan obat sing sempurna kanggone seluruh penyakit hati dan penyakit badan. Al-Qur'an merupakan obat kanggone penyakit hati lan penyakit badan. Terus pun juga mengatakan ini. Tapi sadariane kalau kepengin nerangake begini. Sing biasa kita pahami yang tersebar niku fungsine Al-Qur'an kanggo dalil. Fungsine Al-Qur'an kanggo dalil. Dalil hukum niku sing tersebar. Sing nomor 2, Al-Qur'an kanggo ngeruqyah. Al-Qur'an kanggo nyuwun. Al-Qur'an kanggo nyuwun. Iki sing tersebar. Mulane enten tiyang kesurupan niku diwacana Qur'an. Diwacana Qur'an. Enten malih sing tersebar Al-Qur'an kanggo jimat. Al-Qur'an kanggo jimat. Niki sing tersebar. Para rawuh sedaya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ni Al-Qur'an sebagai dalil niki nggih. Leres Al-Qur'an sebagai dalil hukum. Dados sinten mawon sing menyampaikan hukum niku kudu ana landasan utawi dasar hukumipun. Dasar hukumipun diantaranya adalah Al-Qur'an. Niku jelas. Sing nomor kali niku sing tersebar Al-Qur'an sebagai alat untuk meruqyah. Nggih, leres. Nggih, leres. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih pernah menampahi mengatakan lan malaikat juga pernah meruqyah nyuwun Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan menggunakan
Al-Qur'an. Terus lajeng para rawuh sedaya sing tersebar Al-Qur'an sebagai jimat. Nggih, sebagai jimat. Dan ini sing kedai kita pahami pendapat ingkang kuat ing dalam hal menika niki boten enten utawi boten angsal. Al-Qur'an tidak sebagai jimat. Kadang-kadang ditulis ayat Al-Qur'an mangke dilipat digantungno nang ngene awake, dicacahno nang ngene utawi disai utawi di dekek teng dompete. Lan ini termasuk hal-hal yang tidak diperkenankan. Tidak diperkenankan. Para rawuh sedaya yang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, dan mriki enten tambahan keterangan bilih Al-Qur'an menika sebagai obat penyakit hati dan penyakit badan. Penyakit hati jelas. Kados napa? Kados penyakit hati sing arupi kesyirikan, sing arupi hasad, dengki, lan niku niku diobati kalian Al-Qur'an. Terus Al-Qur'an nerangno ngiten-ngiten akhirnya sadar. Tiyang sing biasae nggih menika hasad lajeng mendengar keterangan saka Al-Qur'an tentang bahaya hasad utawi tentang hukum hasad, akhiripun piyambake menika leren. Berarti penyakit hatipun menika terobati. Uang sing penyakit hati kepengin maksiat terus maca Al-Qur'an, ngrinekno keterangan Al-Qur'an niku akhiripun leren, sadar. Berarti Al-Qur'an sebagai penyakit hati, sebagai obat penyakit hati, sebagai obat penyakit hati. Mohon maaf, ibu dan kedua. Terus Al-Qur'an sebagai obat penyakit hati itu mengatakan, terus hati kita kan kadang-kadang gampang nesuan, gampang murang-muringan. Akhiripun nerami keterangan saka Al-Qur'an, akhiripun leren. Mulane sinten tiyang sing atine niku kepengin resik, kepengin suci, maka harus menggunakan Al-Qur'an. Nah niku wau penyakit-penyakit hati niku wau. Penyakit hati itu kata, nah termasuk penyakit hati itu keinginan di dalam beribadah niku ingin duniawiya. Niku termasuk penyakit hati. Fi qulubihim maradun. Nggone atine iki ana penyakit. Nggone atine ana penyakit. Terus tiyang niku beribadah, keinginan ibadahnya niku keinginan kan perbuatan hati. Sing namine keinginan, kepinginan niku perbuatan hati. Lawak dari ibadah kepingin duniawiya. Anggene ibadah niku kepingin duniawiya mawon. Lah niki termasuk penyakit hati. Nah, Al-Qur'an menerangkan bahwa itu tidak boleh. Itu boten angsal. Akhiripun piyambakipun leren. Nah, berarti penyakit hati menika waras diobati kalian Al-Qur'an. Mula menika para rawuh sedaya, bangsul dumateng pembahasan awal Al-Qur'an sebagai sumber tazkiyatun nufus. Al-Qur'an sebagai sumber kangge mensucikan hati, mensucikan hati. Para rawuh sedaya yang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nanti mriki dijelasake pilih Al-Qur'an sebagai obat penyakit badan. Sebagai obat penyakit badan. Niki disebut ini. Enten riwayat wekdal niku ten setunggal perkampungan
enten sahabat sing mlebet kampung menika. Lan sahabat niku njaluk mangan. Sahabat, sebagian sahabat sebab perjalanan jauh akhirnya kehabisan bekal, minta untuk dikasih makan. Lah penduduk desa menika boten nyukani, boten purun nyukani. Akhirnya sahabat menika piyambakipun menika lajeng pergi. Mumpure sahabat dumadaan kepala suku niki diseneng kala jengking. Sak mumpure sahabat kepala suku niki diseneng kala jengking. Nah ini kan termasuk penyakit badan ini. Penyakit badan karena racun binatang berbisa. Padahal itu ahli pengobatan di daerah itu berusaha tapi boten berhasil. Akhirnya musyawarah coba ini wong sing wingi rene njaluk mangan iki duwe obat. Derek ono. Akhirnya dipadosi ketemu ngomong ngeten dia ini. Kepala suku kita ini terkena sengatan kalajengking dan kita sudah berusaha untuk mengobati tapi tidak berhasil. Itu corok ngomong pulau. Barangkali kalian punya obat. Akhirnya para sahabat menikah ngomong ngeten. Iya, obati tapi dengan syarat. Syarat yang mas sembelena wedhus. Akhirnya sepakat, makin nek waras kula sembelena wedhus. Sahabat menika ndugi tengene kampung niku malih. Lajeng kepala suku niku diwacana surat Al-Fatihah. Diwacana surat Al-Fatihah. Sama tuh yang diwacana surat Al-Fatihah. Penyakit niki hilang, waras, waras. Akhirnya sahabat niku mau nagih janjine disembelih wedhus niku mau. Barang pun asal wedhus niku mau, tapi dereng ditangani. Sahabat niki bimbang. Iki ngene iki oleh apa enggak? Ngenteni Nabi dhisik wae. Akhirnya sahabat menika dugidan Nabi sallallahu alaihi wasallam lajeng cerita perihal keadaan sing pernah dialami menika. Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene. Min aina tadri annaha ruqiyah. Kowe ngerti tekondi nek Al-Fatihah iki iso kanggo nyuwun, iso kanggo ruqyah. Lah sing diruqyah niku namane penyakit badan sengatan kala jengking niku. Kula menika Ibnu Qayyim dawuhake Al-Qur'an niku saged ngobati penyakit hati lan penyakit badan. Ibnu Qayyim piyambak. Ibnu Qayyim ini seorang ulama sekaligus tabib. Dokter, tapi dokter zaman ini. Lalu menawi kita moco kitab Ibnu Qayyim, ono salah sijine kitab sing judule Ada wa Dawa. Kitab Ibnu Qayyim Ada wa Dawa, penyakit dan obatnya. Atau dengan bahasa lain Atibun Nabawi. Pengobatan ala Nabi itu ditulis di Ibnu Qayyim. Tapi yang baik itu waktu datang Mekah selama 10 tahun lebih dan Mekah menikah sakit niku obatnya niki maca surat Al-Fatihah. Obatnya maca surat Al-Fatihah. Lajeng
Kata tiyang sing sowan piyambakipun nyuwun obat, nggih dikai resep waca surat Al-Fatihah. Diberitahukan ternyata kebanyakan orang sing dikai resep menika kebanyakan orang sembuh dengan sebab membaca Al-Fatihah. Disembuhkan Allah Subhanahu wa taala melalui bacaan Al-Fatihah. Mula menika para pamestya sing arane Quran niku diwacana bukan hanya untuk mengusir jin, tapi untuk mengusir penyakit hati atau penyakit badan. Bukan untuk mengusir jin tok mawon boten, tapi untuk mengobati mengusir penyakit hati dan penyakit badan. Akan tetapi para rawuh sedaya ten mriki enten kalimat sing kedaya dipun pahami. Kata kuncine menika lil mukminin. Kanggone wong sing mukmin temenan. Kanggone wong sing mukmin temenan. Maka kemujaraban Al-Qur'an menika tergantung tingkat keimanane tiyang. Sebab ini syifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Terus kemujaraban Quran menika tergantung keimanan seseorang. Kalau menika barangkali kita sedaya niki pernah sirahe nulu diwacana Al-Qur'an gak waras. Niki boten berarti obatnya salah boten, tapi niki dereng tepat, dereng tepat sasaran. Dan ini enten syaratnya gini kok lil mukminin kanggo wong sing iman temenan. Lah wong sing iman temenan itu masya Allah, insya Allah piyambakipun menika sembuh kalian Al-Qur'an menika. Para wong sedaya yang mulia Allah Subhanahu wa taala, atas niku sing kedaya kita pahami iki, ampun ngantos nyalate Qur'ane, nyalate hadise, sebab kita maca Qur'an tapi penyakit kita boten waras. Dan ini kudune mengoreksi diri kita sendiri. Apa keimanan kita ini salah? Apa keimanan kita ini tercampur ini lan ngeten? Apa keimanan kita ini nggih menika tipis? Tipis napa dos pundi? Lah niki para rawuh sedaya niki dados tolak ukur. Kita mawon niki. Kita niki kadang-kadang nek di kandhani tentang masalah contohnya pun ulang Muharram utawa ulang Suro utawa ulang Dzulqa'dah sing kasebat ulang Selo. Ulang Selo. Lajeng kita diberitahukan disanjangi bele tidak ada kesialan karena bulan. Tidak ada kesialan karena bulan. Tapi kadang-kadang yang sing bisa jadi ngoten niki gak wani duwe gawe nang ulang menika. Apa kok gak wani? Engko bulan. Engko bulan berarti keimanan itu menika tasih bermasalah. Tasih bermasalah. Nah, gaya omah orang singa dari ojo ngadep romo untuk ini gak cocok ambil tanggal lahirmu. Akhirnya apa gaya ngadep romo kuatir untuk bulan. Nah, itu berarti keimanannya perlu dipertanyakan dengan ini. Terus mengatakan terus kita ini bukan bersih-bersih, tapi kita ini koreksi apa kita piyambak
piyambak. Menurut siapa kita piyambak? Terus kita menikah ketika ingin menggunakan Al-Quran sebagai obat supados mujarab niku enten syaratnya kudune iman sing tenan. Kudune iman sing tenan. Lajeng para sedaya Al-Quran sebagai petunjuk niki jelas hudan petunjuk. Karena apa? Al-Quran pasti nyudokno dalan sing lurus, jalan yang lurus. Nyudokno sing tepat, ngelarang sing elek. Berarti Al-Quran sebagai petunjuk. Lan Al-Quran sebagai rahmah, sebagai rahmah. Mula menika sinten tiyang sing kepengin angsal rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kudune kansul dumateng Quran. Nah, rahmat ini para ratus sedaya. Niki kadang-kadang tiyang niku keliru memahami, nggih. Kadang-kadang keliru memahami. Apa sih ngeten? Biasanya segala sesuatu kebaikan itu dihubungkan kalian bagusnya pekerjaan utawi hasil urusan dunia, keberhasilan urusan dunia. Terus umpamanya tiyang sugih, berarti oleh rahmati Allah. Ono tiyang gak sugih, gak oleh rahmati Allah. Ngoten nggih. Kadang-kadang ngoten pemahaman niku niki ten ayat Al-Qur'an niku disinggung Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Fajr. Fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa